Lys parmi des ronces est mon ami parmi les filles. Comme un pommier parmi les arbres de la forêt est mon ami parmi les jeunes gens. J'ai grand plaisir à m'asseoir à son ombre. Combien son fruit est doux à mon palais. Il m'a conduite dans la maison du vin, et il a déployé sur moi l'étendard de l'amour. Restaurez-moi avec des gâteaux de raisin, soutenez-moi avec des pommes, car je suis malade d'amour. Son bras gauche soutient ma tête, et son bras droit m'enlace. Ô filles de Jérusalem, ô je vous en conjure par les gazelles ou par les biches de la campagne, n'éveillez pas, non, ne réveillez pas l'amour avant qu'il ne le veuille. J'entends mon bien-aimé, oui, le voici, il vient, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Mon bien-aimé ressemble à la gazelle ou à un jeune cerf. Le voici, il est là, derrière notre mur, guettant par les fenêtres et lançant des regards à travers les treillis. Mon bien-aimé me parle, et il me dit « Lève-toi, mon ami, viens donc, ma belle, car l'hiver est passé et les pluies ont cessé, leur saison est finie. On voit des fleurs éclore à travers le pays, et le temps de chanter est revenu. La voix des tourterelles retentit dans nos champs. Sur les figuiers, les premiers fruits mûrissent. La vigne en fleurs exhale son parfum. Lève-toi, mon ami, et viens, oui, viens, ma belle. Ma colombe nichée aux fentes du rocher, cachée au plus secret des parois escarpées. Fais-moi voir ton visage et entendre ta voix, car ta voix est bien douce et ton visage est beau. Prenez-nous les renards, oui, les petits renards qui ravagent nos vignes quand elles sont en fleurs. Mon bien-aimé, il est à moi, et moi je suis à lui, lui qui paît son troupeau sur les prés pleins de lys. Et quand viendra la brise à la tombée du jour, et quand s'estomperont les ombres, reviens, ô toi, mon bien-aimé, pareil à la gazelle ou à un jeune faon sur les monts escarpés. Chapitre 3. Sur mon lit, au long de la nuit, j'ai cherché celui que mon cœur aime, je l'ai cherché, mais ne l'ai pas trouvé. Je me suis dit alors, il faut que je me lève, je ferai le tour de la ville par les rues et les places, je chercherai partout celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai pas trouvé. J'ai rencontré les gardes qui faisaient le tour de ville. Je leur ai demandé, celui que mon cœur aime, ne l'avez-vous pas vu? Les ayant dépassés, peu après, j'ai trouvé celui que mon cœur aime. Je l'ai saisi bien fort, et ne l'ai plus lâché qu'après l'avoir conduit au logis de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a donné le jour. Ô filles de Jérusalem, oh je vous en conjure par les gazelles ou par les biches de la campagne, n'éveillez pas, non, ne réveillez pas l'amour avant qu'il ne le veuille. Qui monte du désert comme un nuage de fumée, aux senteurs de myrrhe et d'encens, et de tous parfums exotiques? Voici le palanquin de Salomon escorté de ses 60 hommes, l'élite des guerriers en Israël. Ils sont tous armés de l'épée, ils sont initiés au combat, chacun a l'épée au côté pour parer aux dangers nocturnes. Le palanquin royal fait sur ordre de Salomon est en bois du Liban. Ses colonnes sont en argent, son dossier est en or, son siège est fait en pourpre. Les filles de Jérusalem ont tapissé avec amour tout l'intérieur du palanquin. Ô filles de Sion, sortez et contemplez le grand roi Salomon portant le diadème dont le ceignit sa mère au jour de son mariage, au jour où tout son cœur était rempli de joie. Chapitre 4. Que tu es belle, ô mon ami, que tu es belle! Tes yeux ressemblent à des colombes de
le henné avec le nard avec le safran et la cannelle odorante, le cinnamome, et toutes sortes d'arbres donnant de l'encens, de l'aloès et de la myrrhe, et les plus fins aromates. Tu es la source des jardins, un puits d'eau vive, d'eau ruisselant du Liban. Éveille-toi, Aquilon, accours au temps. Viens souffler sur mon jardin pour que ses parfums s'exhalent. Que mon bien-aimé pénètre dans son jardin et qu'il en goûte les fruits exquis. Chapitre 5. Je viens, ma sœur, ma fiancée, dans mon jardin. Je viens récolter ma myrrhe, je viens cueillir mes aromates, je viens manger mon rayon avec mon miel, et je viens boire mon vin avec mon lait. Mangez, amis, et buvez, oui, buvez jusqu'à l'ivresse, mes bien-aimés. Je me suis endormie, pourtant mon cœur veillait. J'entends mon bien-aimé frapper. Ma sœur, mon amie, ouvre-moi, toi ma colombe, toi ma parfaite, car j'ai la tête couverte de rosée, mes boucles sont trempées des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la remettrai-je? Et j'ai lavé mes pieds, comment les salirai-je? Mon bien-aimé avance sa main par l'ouverture, mon cœur en a frémi, et je me suis levée pour aller lui ouvrir. De mes mains, goutte à goutte, de la myrrhe a coulé, de la myrrhe onctueuse a goûté de mes doigts jusque sur la poignée du verrou de la porte. J'ouvre à mon bien-aimé. Hélas, mon bien-aimé était déjà parti. Il s'en était allé, et son départ me rendait éperdue. Je l'ai cherché, mais ne l'ai pas trouvé, et je l'ai appelé, mais il ne m'a pas répondu. Les gardes m'ont croisé en faisant le tour de la ville. Les gardes m'ont frappé et ils m'ont maltraité, m'ont arraché mon châle, les gardes des remparts. Ô filles de Jérusalem, oh je vous en conjure, si vous le rencontrez, mon bien-aimé, annoncez-lui que je suis malade d'amour. Qu'a donc ton bien-aimé de plus qu'un autre? Dis-nous, toi la plus belle parmi toutes les femmes. Oui, qu'a-t-il donc ton bien-aimé de plus qu'un autre, pour que tu nous conjures de façon si pressante? Mon bien-aimé a le teint clair et rose. On le distinguerait au milieu de 10 000. Sa tête est comme de l'or pur. Ses boucles sont flottantes comme un rameau de palme et d'un noir de corbeau. Ses yeux sont des colombes sur le bord des cours d'eau. Ils baignent dans du lait et sont comme enchâssés dans un chaton de bague. Ses joues ressemblent à un parterre d'aromates exhalant leur parfum. Ses lèvres sont des lys distillant de la myrrhe onctueuse, et ses mains, des bracelets d'or incrustés de topaze. Son corps est d'ivoire poli, émaillé de saphir. Ses jambes sont semblables à des piliers de marbre sur des socles d'or pur. Son aspect est pareil à celui du Liban et d'une beauté sans égale, comme les cèdres. Son palais est plein de douceur et toute sa personne est empreinte de charme. Tel est mon bien-aimé, oui, tel est mon ami, ô filles de Jérusalem. Chapitre 6. Où est allé ton bien-aimé, ô toi la plus belle des femmes? De quel côté s'est-il tourné ton bien-aimé? Nous t'aiderons à le chercher. Mon bien-aimé est descendu dans son jardin, versé par terre d'aromates, pour faire paître son troupeau et pour cueillir des lys dans le jardin. Moi je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi, lui qui fait paître son troupeau dans les prés pleins de lys. Que tu es belle, ô mon amie, comme Tirtsa. Tu es superbe, tout comme Jérusalem, et redoutable comme des soldats rangés sous leur bannière. Détourne de moi tes yeux, car ils me troublent. Ta chevelure est comme un troupeau de chèvres au flanc du mont Galaad. Tes dents ressemblent à un troupeau de brebis qui reviendrait du lavoir. Chacune d'elles a sa jumelle, aucune n'est solitaire. Tes joues ressemblent à des moitiés de grenades dessous ton voile. Il y a 60 reines et 80 épouses de second rang, des jeunes filles sans nombre. Mais une seule est ma colombe et ma parfaite. Pour sa mère, elle est unique. Elle est l'enfant préféré de celle qui l'enfanta. Les jeunes filles, en la voyant, disent qu'elle est bien heureuse. Toutes les reines et les épouses de second rang font son éloge. Qui donc est celle qui apparaît comme l'aurore et qui est belle comme la lune, brillante comme un soleil, mais redoutable comme des soldats rangés sous leur bannière?
Je venais de descendre au jardin des Noyers pour regarder les pousses dans le vallon, et pour voir si la vigne avait déjà fleuri, et si les grenadiers étaient déjà en fleurs. Je ne sais pas comment je me suis retrouvée, poussée par mon désir, au beau milieu des chars des hommes de mon prince. Chapitre 7. Reviens, reviens, ô Sulamite! Reviens, reviens que nous puissions te contempler. Pourquoi voulez-vous voir la Sulamite dansant comme en un double cœur? Que tes pas sont gracieux dans tes sandales, fille de prince. Le contour Fontée.